صالحا يا ربنا يا رب العالمين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وعلوم مشايخنا في الدارين آمين. Kato musannif rahimahullah, sambung kato Nabi lagi, وأنزل علي القرآن, dan telah menurun ia Allah, الذي, atau pada أرسلني, Allah Ta'ala yang telah menurun ia, ia Allah, أنزل علي, ke atas aku, menurun atasku. Menurun gapo dio? Maf'ul bagi أنزل. القرآن, menurun akan Al-Quranul Karim. Ayat Quran, menurun kitab Al-Quran. Turunkan Quran. Quran ni apo gapo ado dale tu? فيه تبيان. Hal keadaan Al-Quran itu, jumlah tu jadi hal pada القرآن. في tu khabar muqaddam, تبيان mubtada muakhar. Jumlah tu hal. Hal keadaan Quran itu ثابت فيه, sabit padonyo, pada Al-Quran. Ado dale Quran tu gapo? تبيان, tu mubtada muakhar. Ado tibyan. Apo makno tibyan? أي بيان شاف. Asal شافي lah, شاف. بيان شاف. Syin alif fa gitu ya. Ya bayan, apo bayan? Menerang, menyata, kenyataan, شاف yang sempurna, yang melengkapi. بيان شاف, kenyataan yang melengkapi, cukup lengkap. Royak belako. Royak semuo dale tu, ado tibyan, ado menyata cukup. Tibyan tu لِ, takluk pado tibyan. Menyata dan melengkapi nyata itu لكل شيء, bagi tiap-tiap suatu, bagi tiap-tiap suatu. Maksud كل شيء itu buke ado belako lah. Mo tanyo, wong mok te ado ke dok kalu gitu? Wong mok te, wong dokong ado ke dok? Yo buke duk nyato bendo tu. Kalu nyato habih. Buke bersatu Quran ya. لكل شيء ni أي لكل شيء من الأمور المهمة الشرعية. Awak gitu. لكل شيء أي من الأمور. Tiap-tiap suatu daripada pekerjaan-pekerjaan من الأمور المهمة, yang penting. Yang penting ia pekerjaan, tiap-tiap pekerjaan yang penting. Penting tu pula الشرعية, yang bangsa syarak. Hok ugamo, hok syarak nok ado cukup dio tu. Benda yang penting untuk diri manusia, diri hamba Allah Subhanahu Wa Taala, untuk jalan kepada Tuhan dengan cara selamat, cukup dah lah tu. Ha, لكل شيء. Syai' tu keno ke hok tu. Ha, bukan ado belako gitu dah. Nok tanyo caro menane, keno kito tanyo dale kitab, dale surat dio, mari duk cari dale Quran ni. Satu bendo, tapi nok menyato dengan caro lengkap tu masalah hukum ugamo. Ha, apo tu hok dunio tu ala qadar, sekadar manusio ha tu. Untuk penting-penting dah, hok penting-penting ore panggil. Menyato akan tiap-tiap bendo yang penting. لكل شيء. Habis itu. وجعل أمتي خير أمة. Ataf kepada أرسل. Dan Tuhan Allah Ta'ala yang جعل, telah menjadi, menjadi maksudnya mentakdir. Ia Allah Ta'ala menjadi dan mentakdir ia أمتي, maf'ul yang pertama. Menjadi akan umat bagiku ni. Umatku. Ha, umat mano? Umat mano? Umat, sebut kato umat Nabi dia duo ke? Ummatul ijabah ke ummatud dakwah? Ummatud dakwah ni umat yang serue Nabi sapa. Nabi seru ugamo sapa gi. Dengar belako dio kato Nabi Muhammad sekie, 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 sekie. Hok tu ummatud dakwah. Ha, mako kalu ummatud dakwah tu masuk belako. Ore kape pun. Adapun ummatul ijabah, umat yang terimo seruan Nabi. Hok tu Isle, ore Isle yang berime ni ya. Mako maksud ummati ni umat mano? Ummatul ijabah. Ore berime. Kerano apo? Kerano kalu masuk jugo ore kape, berlawe denge tugah, iaitu ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Hok tu syaratnyo. Syarat sungguh bagi umat ni. Menjadi ia akan umatku jadi gapo? Khaira ummatin. Ha, tu apo yang keduo. Menjadi akan yang terlebih baik daripada segala umat. Ha, yang terlebih baik dari segala umat, sebaik-baik umat. Umat yang terbaik, sebaik-baik, yang terlebih baik dari segala umat. Baik sudah. Umat mano? Ukhrijat, sifat pado ummatin. Iktibar lafaz tu yo buat taknis dah. Ha, kalu iktibar makno yo rama. Sebaik-baik umat yang dikeluar akan dio, akan ummah. Umat yang dikeluar, linnasi, dikeluar bagi manusia. Ukhrijat tu dengan makna uzhirat lah. Uzhirat. Sebaik-baik umat yang dizahirkan akan dia, akan umat. Dizahir, ditimbul ke atas muko bumi ni. Uzhirat linnas. Dizahir dan dikeluar bagi manusia. Umat hok Tuhe pezahir atas muko bumi ni, umat mano hok lebih baik sekali untuk manusia, untuk memberi manfaat kepada ore, untuk wi ke, apo namo, untuk kesene kepada ore, untuk wi manfaat kepada manusia, umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ha, tu. Sebab kerjo dio ta'muru, Isle je nok royak wi. Duk rok denge Isle ya. Ha, kalu tak agamo Isle tu, habih doh kuca, tengok agamo mano tek hok jadi selamat. Ore panggil. Duk buleh pege agamo lagi, duk buleh tegoh makruf nahi mungkar sungguh-sungguh ti lagi. Ha, walaupun hok Isle sendiri pun maco kuca kaca banyok jugo doh. Tu pun dale hal tu Nabi kato doh umat dio akan teruh tetap dale kebenare sapa kiamat. Ya doh. Ha, tu. Habih itu. Wa ja'ala ummati wasatan. Ataf kepada arsala lagi. Dan Allah Ta'ala yang telah menjadi ia Allah alladhi menjadi ummati akan umat bagiku ni. Ha, umat bagiku. Umat mano? Ha, ni umat ni pun jelah jugo umat ijabah. Menjadikan akan umatku ni wasatan, tu maf'ul yang keduo bagi ja'ala. Menjadi akan umatku wasatan, akan pertengahan. Umat pertengahan. Wasatan, pertengahan. Apo makno wasatan? Yakni terpilih lagi pulo adil. Terpilih. Terpilih, makno keno pilih. Allah Ta'ala pilih umat ni doh. Lagi pulo adil. Ha, adil, bersikap tengoh ore panggil. Umat yang adil. Tu dio. Ha, tu. Ni pun hurai banyok doh kalu kito ngaji dulu dale apo dio? Dale Kifayatul Muhtaj Syekh Daud tu ado sebut kito situ hurai banyok doh, ado dobit ke apo. Cubo gi cek tengok lah. Ha, tu kalu kito biaso duk lalu kitab tu doh. Insya-Allah tu satu maso dio kito ngaji hok ni kito buleh wak rojok hok nu. Buleh wak rojok. Boke buleh baco hok nu mudoh lagi. Wa ja'ala ummati humul awwaluna wal akhiruna. Dan telah menjadi ia, ataf pada arsala. Allah yang telah menjadi ia, ia alladhi, ia Allah Ta'ala. Menjadi ummati, maf'ul. Akan umat bagi saya ni, umatku ni, Allah menjadikan umatku ni, hum, bermula mereka itu. Hum tu mubtada. Al-awwaluna tu khabar bagi hum. Jumlah mubtada khabar tu jadi maf'ul. Ore panggil jadi maf'ul yang keduo bagi ja'ala. Ha, maf'ul yang keduo bagi ja'ala. Dan menjadilah ia Allah Ta'ala akan umatku. Tuhe buat umatku ni, hum, bermula mereka itu ummati. Ha, kita tengok iktibar makna pula. Ha, rujuk pada ummati. Menjadi akan umatku, bermula mereka itu, mereka ummati ni. Umatku ni al-awwalun, khabar. Ialah segala yang awal, segala yang permulaan, segala yang mula. Apa makna segala yang permulaan? Ha, tu segala permulaan. Tulis situ. Tulis bahasa Arab lu tak apa, lepas tu kau Jawi. Al-awwalun ay fi ibtida'i taqdiril khalqi. Fi ibtida'i taqdiri, taqdir al-khalqi. Fi ibtida' taqdir al-khalqi. Jadi kita ni umat mula-mula kita ni. Umat yang pertama. Pertama ke mana? Fi ibtida'i taqdiril khalqi, pada permulaan. Ibtida', pada permulaan taqdiril khalqi, permulaan bagi diadakan, ditakdirkan, diadakan, dibuat akan makhluk. Pada permulaan dikira ada makhluk. Ha, tu taqdirul khalqi. Permulaan dikira makhluk. Ha, tu dia situ. Tulis situ bahasa Jawi, yakni. Ha, tu. Kerana Nabi kita ialah makhluk yang pertama yang dijadikan Allah. Maka Nabi kita dikira sebagai nabi yang pertama nisbah kejadian. Maka dengan takdir ini juga, dengan takdir ini juga, kita umat ini dikira sebagai umat yang pertama. Sebagai umat yang pertama. Kata setengah ulama, maksud dengan umat yang pertama di sini ialah umat yang mula-mula dapat masuk syurga. Awak kita. Ha, umat yang mula-mula dapat masuk syurga. Kira kok tu. Ha, jadi al-awwalun fi dukhulil jannah pula lah. Hok kita duk ngaji sama-sama apa, supo tu lah. Ha, takdir kok mana pun. Ha, jadi kita kira kita ni umat mula-mula. Walaupun mari belakang pun kira-kira dulu dah. Masya Allah. Kira dulu. Ha, tu dianya. Ya kira dah. Cuma hok napok ya, hok napok di luar je. Supo kita kata gini ya. Supo kita kata, orang kema deh, orang kema misalnya deh. Orang kema, kita buat misal mudah-mudah. Bila kema ni jadi dua benih. Ya benih hok orang jate ni, ya dua masuk dalam rahim perempuan. Masuk dalam rahim tu. Jadi dia dua tu dia dua benih. Supo kata Zaid, kita takdir mula-mula tu. Zaid dengan Umar. Ya benih dua. Ya masuk gi sekali ke, ya masuk gi dulu ke dah. Ya masuk tebuk gi turut punggung gi perut gi. Benih Zaid pun masuk. Buke Beni Zaid dok. Beni tu, Beni tok laki tu lah tu. Cuma kita tok kata Beni nama Zaid, Beni nama Umar. Beni dua ni. Nama siap lah. Masuk dalam rahim ibu. Maka jadi kemar. Turut kejadian tu, piyo dulu? Zaid dulu. Zaid dulu. Umar nombor dua. Ha, kira-kira kejadian. Lepas tu besar, besar, besar dalam perut. Bila besar dalam perut, piye beranak mari, Umar tubik dulu. Umar tubik dulu, orang panggil Umar kakak ke adik? Hok tubik dulu panggil kakak. Hok tubik dulu panggil kakak, hok tubik kemudian orang panggil? Orang panggil apa? Orang panggil adik. Lepas tu, piye tubik mari. Tubik mari bila perut besar, bila beranak mari. Zaid ni tubik, apa ke? Umar ni tubik dulu. Zaid tubik kemudian. Padahal Zaid jadi dulu lagi. Dalam perut tu, Zaid dulu jadi. Tapi piye tubik mari, orang panggil Umar ni lah adik, kakaknya, Zaid tu adik. Tak itu ke? Kira hok tubik dulu tu kakak, hok tubik belakang tu adik. Padahal nisbah kepada jadi tu, Zaid dulu. Kalau gitu, ha, Zaid tu orang panggil di belakang, tapi dulu. Ha, tu sebab tu lah kira-kira mari Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, Allah Taala buat dia dulu mula-mula makhluk. Maka kira situ, ya Nabi mula-mula kalau kira. Ha, tu. Cuma timbul mari tu zahir mari belakang ya. Ha, mari belakang ni je. Maka nampak serupa adik bongsu. Tapi kira-kira jadi sulung. Ha, tu lagu tu Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Maka umat pun turut punggah Nabi kata. Bila Nabi kita Nabi pertama, kita pun umat awal-awal juga kira-kira. Ha, pada kira. Tu humul awwalun wal akhirun, atau kepada awwalun, dan bermula mereka itu, ummati itu ialah al-akhirun, segala yang akhir, segala yang akhir. Apa makna al-akhirun? Ai fil wujudi, fil wujud, pada ada. Ha, nisbah kepada ada pada muka bumi ni, fil wujud, pada ada pada alam nyata ini. Ada pada alam nyata ni, kita ni seolah kata duk belakang suk, mari belakang suk, hujung-hujung dah. Ha, hujung dah. Allahu Akbar. Tapi dulu, ha, dulu, tapi tubik belakang, ha, tengok tu. Al-akhiruna fil wujudi. Habis kat tu. Tu kelebihan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Wa syaraha li sadri. Atau kepada arsalah. Allah Ta'ala yang syaraha, yang telah menerang ia. Ia allazi, ia Allah Ta'ala menerang. Apa menerang? Membuka. Apa buka? Meluas. Tu syaraha. Allah Ta'ala yang telah menerang ia dan membuka ia dan meluas ia. Li, bagi aku. Menerang, membuka, meluah bagiku. Sadri, maf'ul bagi syaraha, akan dadaku, dada bagiku. Sebut dada, naknya hati. Itlakkan tempat, tapi nak je benda dalam. Sadri jadi qalbi, dia panggil. Ha, tu qalbi. Menerang dan menyata peluah bagiku akan hatiku. Peluah hati. Apa makna peluah hati? Tulis situ pada syarah. Yakni Allah meluaskan hati Nabi. Meluaskan hati Nabi untuk terima ilmu dan makrifat yang akan dicampak ke dalam hati Nabi, yang tidak pernah diberikan ilmu-ilmu itu kepada siapa pun. Ha, tu dia. Ha, ya kena cedek tepak orang panggil. Ha, cedek tepak. Dia nak buh barang banyak, barang besar, ya kena peluah tepak. Ha, maka dia hati sepik, tak boleh terima. Ha, tak boleh terima, apatah lagi kalau mati terus. Ha, hak tu ada hati mati terus, pakat tak terima terus, tak ada buka dulu lagi. Hak ni peluah. Duk buka dah tapi peluah hati. Banyak perkara akan dicampak oleh hati ni. Ha, tu hakikat, wallahu alam lah. Lagu mana Allah Ta'ala membuka dada Nabi kerana benda tu benda hak duk dalam. Ha, Nabi dia yang dapat rasanya. Habis. syaraha li sadri. Ha, tu Allah tanya tu, "Alam nasyrah laka sadrak?" Takke aku Allah peluahkan dadamu? Ya, ya. Ha, dia tanya Nabi, Nabi mengaku, ya, Allah Taala peluahkan dada, peluahkan hati. "Wa wada'a anni wizri." Ataf lagi kepada arsala. Dan Allah Taala yang wada'a. Wada'a ni gapo? Meletak. Iyo. Iyo Allah, iyo allazi meletak, letak. Makna meletak yakni menurun, turun, menurun. Meletak dan menurun, menghabis, menghilang. Ha, tu jelah belaka. Tuhan yang meletak ia dan menurun ia dan menghilang ia. Anni, daripada aku. Menghilang daripadaku. Maf'ul bagi wada'a. Wizri, meletak dan menurun dan menghilang akan dosaku. Wizri dengan makna dzambi, dosaku. Letakkan dosa, pelebih, perabih dosa. Ha, menurunkan dosa, yakni maknanya menghilangkan daripadaku akan dosa. Tak berdosa. Ha, kesalahan apa semua Allah Taala hilang daripada diriku. Allahu Akbar. Sebab tu ia tak ada berlaku. Nabi lain tu seolah kata walaupun tak berdosa pun ada kih, kih, kih belaka tu sikit-sikit, sikit banyak. Nabi Musa gitu, macam-macam Nabi. Tapi Nabi Muhammad tu bersih, tak ada. Tak ada perawak hok tak ada, tak sedap. Ha, tu. Wa rafa'a li zikri, ataf kepada kata arsala juga. Dan Allah Taala, Allah yang mengangkat, mengangkat ia, ia allazi, ia Allah. Mengangkat li, bagiku. Mengangkat bagi aku. Allah angkat bagiku ni. Angkat apa? Maf'ul rafa'a. Zikri. Ha, tu. Angkat akan sebutanku, sebutan bagiku. Allah angkat sebutan. Apa makna angkat sebutan? Tulis pada zikri tu, yakni nama Nabi kita sentiasa disebut oleh sekalian malaikat di langit dan nama Nabi dicatat dalam syurga. Bersama nama-nama Allah. Bersama nama-nama Allah. Dan nama Nabi sentiasa disebut bersama nama Allah. Pada umpama azan. Iqamat. Azan dan iqamat. Dan khutbah. Ha, tu. Cuba tengok rata dunia. Bila sapa waktu sembahyang, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lepas Allahu Akbar tak gapo? Asyhadu an la ilaha illallah. Lepas tu, asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Bila asyhadu an la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Turut punggung semua, rata dunia sampai kiamat. Bila qamat, Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Turut punggung marilah Nabi Muhammad. Angkat, Tuhan angkat nama susuk. Nama Nabi mana lagi hok sentiasa disebut sampai kiamat? Tak ada. Sebut gitu teka-teka supaya kita Nabi Isa. Kita sebut Isra Mi'raj ni, ya, kita pun lama-lama sekali jumpa. Tapi Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, nama dia sentiasa diangkat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dari syurga tu tulis catat dah sekali dengan nama Tuhan dah. Kita di dunia ni, ku atas langit pok malaikat lebih lagi dia sebut nama Nabi Muhammad. Ha, tu ore panggil ورفعنا لك ذكرك. Allah angkatkan bagi Nabi akan sebutan nama Nabi. Terangkat sebutan nama dia. Ha, tu sampai kiamat. وجعلني فاتحا, ataf pada أرسل. Dan Tuhan yang menjadi ia, الذي ni akan daku. Allah yang menjadi akan daku jadi gapo? Maf'ul yang kedua. فاتحا, akan orang yang membuka. فاتحا ni orang yang membuka ia. Ha, tu فاتحا. Allah menjadi aku ni orang yang membuka. Apa makna membuka? Fatih, yakni فاتحا للوجود. Seperti tu juga. فاتحا للوجود. أو, wak gitu. أو بالشفاعة يوم القيامة. أو بالشفاعة. بالشفاعة يوم القيامة. Jadi Allah Taala wi Nabi tu jadi fatih. Apa fatih? Ore buka. Ore yang membuka. Buka gapo? للوجود. Buka akan ado ni. Akan ado. Mulo-mulo piyo ado. Ha? Sebelum pada Tuhan nak jadi segalo makhluk, tak ado bendo apo lagi. Dale waktu azali tu, tak ado mugo apo lagi. Tak ado timbul waktu imkan lagi. Tibo-tibo Allah Taala takdir nak wi ado makhluk yang pertamo. Ha, bina atas pendapat hok kato makhluk yang pertamo tu keno ke Nabi Muhammad lah. Padahal duk khilaf. Khilaf pendapat makhluk yang pertamo hok Tuhan jadi tu gapo. Ha, tu. Bina atas pendapat tu, jadi Nabi kito ni fatih, ore yang membukakan akan ado makhluk ni. Dio ore mulo-mulo. Lepah pado dio, ko turut punggung mari makhluk lain. Ha, tu. Seolah tebuk akan waktu imkan tu, dio ore mulo pitu, buka pitu waktu imkannyo. Nabi Muhammad. Ha, tu fatih, ore yang membuka. Ataupun kito kato بالشفاعة, ataupun membukakan dengan memberi syafaat. بالشفاعة, dengan memberi syafaat يوم القيامة, pada hari kiamat. Yo ore mulo-mulo wani nak sujud kepado Allah Subhanahu Wa Taala, minta Tuhan wi syafaat. Ha, di padang mahsyar esok ni. Tak ado piyo wani nak buka mulut. Ha, tak ado piyo wani nak buka mulut. Nabi lain-lain pun senyap, tak ado piyo wani. Takut. Masing-masing duk bime, apo kan, nak bime diri belako, bime diri masing-masing. Nabi kito ni wani. Akhirnyo sujud minta syafaat kepado Allah Taala supayo Allah Taala selesaikan cepat-cepat keadaan di padang mahsyar yang huru-hara ni, wi cepat-cepat sudah ore panggil, maso tu. Pado hari tu. Ha, tu. Ha, hok tu ore panggil syafaatul uzma tu. Yo ore mulo-mulo fatih. Ore mulo-mulo wani buka mulut. فاتحا. خاتما, lagi pulo. Ataf kepado فاتحا. وخاتما, dan menjadi akan aku ni خاتما, yang khatim apa? Yang mensudahi ia, mensudahi. Mensudahi. Apa makna mensudahi? Menutup tak apa? Yang menutup ia. Menutup, tutup dah. Maksud خاتما أي خاتما للنبيين. خاتما أي للنبيين. Menutup akan segalo pangkat-pangkat nabi. Menutup akan segalo nabi-nabi. Makna selepah pado dio tak ado doh nabi. Yo tutup sekat dio. Kunci pitu doh. Martabat nabi tak akan diado doh. Ore dakwa lepah pado tu tak, ore ngarut. Apo wali ni ado martabat dio lagi. Ha, sapa lah ni pun boleh sampai lagi martabat tu. Tapi nabi ni tak ado doh, habih. Tertutup. Khatim, yang menutup ia akan segala nabi-nabi. Jadi segala pangkat-pangkat kenabian. Habis itu, lepah pado Nabi kito duk puji Allah Subhanahu Wa Taala, cubo tengok lebih-lebih sajo. فقال, mako berkatolah إبراهيم, oleh Nabi Ibrahim. Ibrahim kato, bilo Nabi kito duk puji-puji Tuhe, فقال إبراهيم, mako berkatolah oleh Ibrahim. Jadi, wak gitu. قال أي في حضرة الأنبياء, wak gitu. قال tu أي في حضرة الأنبياء. Berkato oleh Ibrahim. Ha, yo mugo tok. Yo berani gak Ibrahim ni. Jadi yo tok, yo. Berkato oleh Ibrahim, yakni berkato tu في حضرة. حضرة pula, حضرة. Pada hadapan maknanya. Berkata Ibrahim pada hadapan Al-anbiya, segalo nabi-nabi. Ibrahim kecek depe rama-rama. Bilo Nabi kito puji siap. Ha, tengok ni. Ha, puok mu. Ni. Ha, lepah Nabi kecek siap tu Ibrahim bangun kecek. Ha, depe rama-rama. Khitab kepada segala anbiya sallallahu alaihi wasallam. Salawat jugo kato Ibrahim pun. Ha, tu. Yo, salawat ni yo buleh berlaku. Ha, di atas nabi mano pun dio harus. Ha, tu. Cumo fadilat salawat dengan supo Nabi kito tu dok lah. Ha, kito salawat ke Nabi tu, pahala kito, rahmat tu buleh 10 kito. Tapi salawat ke nabi lain tu, yo tak buleh hok tu, yo buleh pahala yo. Maka berkatalah oleh Ibrahim sallallahu alaihi wasallam ataupun alaihi salatu wassalam. Ha, tu. Maka berkata oleh Ibrahim, Nabi Ibrahim kecek dengan puok nabi lain. Ha, tengok puok mu. Bihadza fadalakum Muhammadun. Fadalakum Muhammadun bihadza. Ba takluk pada fadala di belake. Fadala fi'il madi, kum tu maf'ul, Muhammadun tu fa'il. Kum tu maf'ul muqaddam, Muhammadun tu fa'il dio. Ha, Ibrahim kato gano? Fadalakum, telah melebih, kum akan kamu, melebih akan kamu, ayyuhal anbiya. Ayyuhal anbiya, melebih akan kamu, hei puok-puok nabi. Hei puok-puok mu semuo. Ha, yo dio kecek yo menggepok yo anok cucu yo nabi sajo. Ha, melebih akan kamu, ayyuhal anbiya, hei puok-puok nabi. Melebih Muhammadun oleh Muhammad. Melebih akan kamu oleh Muhammad. Nabi Muhammad ni lebih pada puok mu. Melebih bihadza, dengan sebab ini. Bisababi hadza. Ba takluk pada fadala belake. Dengan sebab ni. Sebab ni Muhammad lebih pada puok mu ni. Apa makna bihadza? Bihadza ai bil madhkur mimma zakarahu Muhammadun. Senang gitu dah. Bihadza ai bil madhkuri mimma zakarahu Muhammadun. Awak gitu. Hok Muhammad kecek mari semuo. Tu. Hok yo dok puji mari semuo. Ha, hok tu. Tengok rahmatan lil alamin. Kini dio lebih pada puok mu. Kafatan linnas. Kini dio lebih pada puok mu. Anzala alayyal Quran. Kini lah lebih pada puok mu. Khaira ummatin. Tengok umat dio. Tengok dio lebih pada puok mu kini. Kini dah. Ha, Ibrahim kata. Ibrahim khitab kepada puok-puok Nabi. Ha, Masya Allah, bihadza fadalakum Muhammadun. Apa tu dah? Zada Syami. Telah tambah, telah menambah Asy-Syami oleh Imam Al-Hafiz Asy-Syami, Muhammad bin Yusuf Asy-Syami rahimahullah taala. Telah menambah oleh Imam Syami, ai ala riwayatil mazkurah. Ala riwayati al-mazkurati. Di atas riwayat yang tersebut dulu, Imam Syami ada riwayat tambah. Riwayat dia ni Imam Ghaiti tak ada riwayat. Imam Syami gi sebut tambah dalam tu. Riwayat daripada Nabi juga, tapi dia ambil mari sebut tambah. Summa tadzakara. Ha, ni, Imam Syami kata. Summa, kemudian, ba'da sanaihim, ba'da sanaihim. Kemudian daripada puji oleh mereka itu, sanaihim, sanai, sana, boleh tulis dah, sebuah dulu tu. Selepas daripada puji oleh puok-puok Nabi siap belaka dah, summa, kemudian, tadzakaru. Tadzakaru, fi'il madi tu. Apa dia tazakar? Zakara yuzakiru, muzakarah. Tazakara yatazakaru, tazakur. Apa tazakaru? Bertukar pikiran. Kemudian bertukar pikiran oleh mereka itu, mereka itu al-anbiya. Pakat muzakarah. Kita kecek kira dulu sikit. Kadang-kadang pun lama sekali mari temu kali ramai-ramai lagu ni. Muzakarah lalu. Ha, pakat kira sikit. Ha, ning orang hok ahli akhirat. Dia temu ramai-ramai, dia pakat fikir dah. Payah nak temu ni, mari nak tukar masalah sikit. Lagu mana? Ha, tok guru dulu lagu tu. Dia jumpa ramai-ramai sekali tempat sembahyang mayat tu. Bila nak kelik tu, dia deh dulu. Masalah tu lagu mana? Gini, gini, gini. Situ dio kato gini. Belum nok gi. Lamo-lamo kali nok temu kan. Kito ado temu lamo kali buah sebab ceroh. Kito tak ado apo doh. Tazakaru, bertukar pikiran mereka itu, mereka itu al-anbiya. Bertukar pikiran amras sa'ati. Maf'ul. Bertukar pikiran akan pekerjaan hari kiamat. As-sa'ah tu ai al-qiyamah. Pekerjaan hari kiamat. Lah no buku kiamat kito ni. Lagu mano kito nok wak ni? Nok kiamat. Kerjaan kiamat belah pasal mano nok berlaku gapo tek. Tu duk bime bab tu, puok-puok ni pun. Nabi doh. Nabi. Muzakarah bime bab kiamat. Kito muzakarah bime cari dunio. Tu. Dio muzakarah amras sa'ah, amral qiyamah. Masya-Allah. Masya-Allah. Tu. Faraddu. Tetap kalau tazakaru atau faraddu, maka mengkembali oleh mereka itu, mengkembali oleh mereka itu, mereka itu al-anbiya. Apa makna mengkembali? Menserah, menyerah, serah. Serah mereka itu, mereka itu al-anbiya, serah. Amrahum, menyerah, serah oleh mereka itu akan maf'ul bagi raddu. Menyerah akan pekerjaan-pekerjaan mereka itu, akan segala pekerjaan mereka itu, mereka itu al-anbiya. Tak tahu, bahkan tak tahu. Masalah tu, tak reti nok kato. Dio buku kiamat gak. Pakai serah, serah kok piyo? Raddu ila Ibrahima. Ila takluk pada raddu. Menserah oleh mereka itu kepada Ibrahim. Wi Ibrahim. Silakan Ibrahim, sila, sila, sila. Duk ramai-ramai ni. Lah ni bab kiamat kito ni. Tanyo, tanyo, tanyo Babo Heng kito. Tanyo Babo Heng, pakai serah Babo Heng. Tu dio. Serah kepado Nabi Ibrahim. Ha, bab ni takut yo ado bendo baru-baru, yo ado apo, fikrah molek-molek. Kok mano? Lepas tu faqala, maka berkata ia, ia Ibrahim. Ha, bila dio berperalo gi kepado Ibrahim, Nabi Ibrahim kato, "La ilma li biha." Ibrahim kato, tidak ada jenis ilmu, tidak ada jenis pengetahuan, tidak ada jenis pengetahuan li, bagiku, khabar bagi la. Tidak ada jenis pengetahuan ada bagiku. Tak ada ilmu gapo bagiku. La ilma biha, bis-sa'ah. Tidak ada ilmu dengannya, ba takluk pada la ilma. Tidak ada ilmu dengannya, dengan hari kiamat tu. Bab ni kawe tak reti sungguh weh. Minta maaf. La ilma li biha. Tak tahu nok gamok kato weh bab ni weh. Tak reti. Tak reti sungguh. Bab kiamat ni tak ado ilmu pun sekat habuk. Ngaku. Ngaku. Kito dak ngaku, kito ni tak tahu pun wak tebang tahu. Wong gade-gade. Puok-puok anbiya ni tak tahu, la ilma li biha. Bilo Nabi Ibrahim duk tolok pakai mengiling, tak reti, tak reti, tak seh kato apo. Faraddu. Ha, tu dio. Maka mengkembali, jadi menserah oleh mereka itu, mereka itu al-anbiya, menserah amrahum maf'ul. Menyerah dan menserah, mengkembali akan pekerjaan bagi mereka itu. Mereka itu al-anbiya. Serah pekerjaan itu, raddu ila Musa. Mengkembali dan serah kepada Nabi Musa alaihissalam. Kali tu, babo Musa pula. Ha, pakai serah babo Musa. Lagu mano babo? Ha, tu. Serah. Musa, kato sikit sepatoh. Lamo-lamo nok temu ni. Ha, nok ramai-ramai lagu ni ni. Kecek sikit. Ha, kiamat. Allah, bime mati doh. Oh, kalau bime. Faqala, maka berkata ia, ia Musa alaihissalam. Musa kato gini, la ilma li biha. Tidak ada jenis pengetahuan bagiku. Tak reti perkara gak bab ni weh. La ilma biha, dengannya, dengan as-sa'ah, hari kiamat. Buku lain tu boleh kacau royak juga. Tapi kalau buku kiamat, tak reti sungguh weh, mengaku. Ha, tidak ada jenih ilmu bagiku dengan hari kiamat tu. Faraddu, maka mengkembali oleh mereka itu. Nabi duk dengar ni, Nabi duk dengar pada nu, daripada Baitul Maqdis tu. Maka kembali oleh mereka itu, kembali oleh al-anbiya, amrahum, menserah akan pekerjaan bagi mereka itu. Ha, mereka al-anbiya tu serah pekerjaan. Serah kepada dia pula. Ha, faraddu ila Isa. Mengkembali kepada Nabi Isa alaihissalam. Ha, Nabi Isa kecek agak sikit. Pasal ya ada hok buat kiamat esok ni. Iyo ore bunuh Dajjal. Ha, tu iyo ore bunuh Dajjal, dia ada hok buat sikit. Tak apa, Nabi Isa kecek. Nabi Isa kata, faqala, maka berkata iyo Isa alaihissalam. Nabi Isa kata, nak royak dulu dah. Amma, nak tabik dulu dah hok ni. Amma wajbatuha fala ya'lamuha illallahu. Ha, tu. Adapun, Nabi Isa kata, adapun bermula wajbah. Apa wajbah? Dalil kata wuqu'u. Wajbatuha ay wuqu'uha. Adapun berlakunya, berlaku as-sa'ah, berlaku hari kiamat. Tapi kena takdim mudhaf seekor lagi pula. Amma wajbatuha, yakni amma waqtu wajbatiha. Waqtu wajbatiha. Waktu. Ha, takdir lagi tu. Lepas tu bila kita takdir lagu tu, serupalah kita takdir kata waqtu wuqu'iha. Adapun bermula waktu berlakunya, berlaku hari kiamat. Waktu berlaku, kata nak berlaku bila? Esok lusa, tahun depan, 2 tahun lagi. Kurun 15 tak 15, tahun 2000 tu ribu ni. Adapun waktunya, waktu berlaku kiamat. Fala, fa jawab amma, jumlah tu khabar. Fala ya'lamuha, maka tidak mengetahui akan dia, akan wajbataha tu. Tak akan mengetahui. Kena takdir hadha mudhaf lah. La ya'lamuha, la ya'lamu waqtaha. Kena kata dia. Tidak mengetahui akan waktunya, waktu berlaku tu. Tak mengetahui illallahu, melainkan oleh Allah jua. Tak mengetahui akan waktu tu melainkan Allah je. Allah je tahu. Ha, tabik dulu, tabik dulu bab ni. Ha, Nabi kita pun tabik lah ke Jibril mari tanya ke. Ada sekali ke Jibril mari tanya, "Matas sa'ah?" Nak royak ku sikit, kiamat tu bila? Ha, Jibril wak rupa ore mari tanya Nabi depe ore sahabat ramai-ramai tu. Ha, tu matas sa'ah, bila? Kiamat tu bila, Muhammad? Nabi kata, "Mal mas'ulu anha bi'a'lama minas sa'il." Buke kata ore hok kena tanya ni lebih alim, lebih tahu pada ore tanya dak. Buke, bab ni tu sama-sama tak reti ke. Mung tak reti mari tanya, ku pun serupa tu, tak reti nak royak. Buke kata ore hok kena tanya tu lebih alim daripada ore hok tanya dak. Buku ni. Ha, tu. Tak royak, tak leh royak bab ni. Allah je tahu. Amma wajbatuha fala ya'lamuha illallah. Sebab tu ore kata kurun 15 nak kiamat tu ngaruk aja. 2 tahun lagi kiamat, 10 tahun lagi kiamat, ngaruk saja. Ha, kalau ore tanya bila kiamat, royak tu hari Maat gitu ya. Ha, kau dah tu. Maat, Maat ni ke? Maat mana tahu, hari Maat. Tapi Isa kata kena, wa fima ahida li anna dajjala kharijun. Ha, tu dia. Wa fima. Wa isti'naf. Fi tu takluk mahzuf khabar muqaddam. Ha, ataupun tak apalah, takluk mahzuf khabar muqaddam. Anna dajjala tu takwil masdar jadi mubtada muakhar. Ha, ikut tu. Ha, tu wajah yang pertama. Kalau kita kata fima takluk mahzuf, takluk pada fa'il mahzuf. Wa fima ni wa sabata fima. Anna dajjala takwil masdar jadi fa'il bagi fa'il mahzuf ni. Boleh tak? Ha, tu. Kita buat khabar lah sini. Ataupun wa sabata, wa taqdim. Wa fima, wa sabata fima. Isa kato, dan sabit ado pado barang, pado perkaro, tapi ado sabit pado bendo, ahida, pado barang yang telah memberitahu iyo, iyo Allah. Memberitahu li, bagiku. Pado bare, sabit pado bare yang telah memberitahu, mempesan dan memberitahu iyo, iyo Allah Taala, li, bagiku. Ahida tu, ai ahida bihi, keno takdirkan aid rojok kelik ke ma. Aid rojok kelik ke ma tu mahzuf. Wa sabata fima ahida, yakni ahida bihi. Awak itu. Dan sabit pada barang yang telah memberitahulah ia Allah Taala dengan dia, dengan barang tu, wi ke aku tahu. Nabi Isa kata, buku berlaku bila hok tu tak tahu, minta maaf. Tapi benda hok Tuhan wi tahu ke aku sikitnya bab kiamat ni dah. Apa dia? Annad dajjala kharijun. Tu fa'il bagi sabata. Sabit pada barang tu oleh bahawasa ad-dajjala, bahawasanya Dajjal itu. Dajjal tu, wa na'udzubillahi min syarrih. Dajjal itu kharijun, akan keluar iyo, iyo Dajjal. Dajjal akan tubik. Dajjal akan keluar, akan tubik mari. Lo ni dok ado, tapi nok tubik bilo tak tahu, sapa maso tu takdir. Tapi akan tubik. Hok tu Tuhan wi tahu ke aku. Ha, sebab yo orang bunuh, ha, dah. Tuhan wi tahu dulu je. Dajjal lah orang akan tubik. Wa ma'i qadibani. Wal hal, wawul hal. Ma'i tu takluk mahzuf, khabar muqaddam. Qadibani mubtada muakhar. Padahal kainani ma'i, ada berserta aku ni, ada bersama aku, qadibani, dua tungkat. Dua tungkat. Ha, Nabi Isa kata. Ha, tu. Dajjal tubik dalam hal tu aku ada dua tungkat. Tungkat ada dua. Ha, qadiban dalam kata gano, qadiban ai al-qadibu al-ghusnu. Ha, bermula qadib, qadib tu ialah al-ghusnu. Ghusnu ni dahan kayu. Dahan kayu panjang sikit. Boleh ke? Ha, dua dahan kayu. Wal latifu, panggil juga, ni panggil qadib juga. Ataf kepada al-ghusnu, wa bima'na au, au. Qadib ni dahan kayu ataupun al-latifu minas suyufi. Yang halus, latif, yang halus minas suyuf, yang halus daripada pedang. Yang halus daripada pedang. Ini pedang yang halus. Pedang halus, bukan pedang yang tebal besar dak. Serupa dengan samurai. Kita tahu dah. Samurai tu ya ada pedang dia tu halus. Ha, memang tu. Ha, tu qadib juga. Ha, kita nampak makna ni. Ha, nisbah kepada Nabi Isa dok ada. Dok gitu. Ha, ada dua. Dajjal tu memang ni, dalam hal tu ketika tu aku dok ada dua. Ha, berarti dia nok royak ni, dia kecek lagu ni tu isyarat kata dia nok turun mari. Dia nok turun dah. Dia akan turun. Bila Dajjal tubik, dia turun. Ha, dia akan turun mari. Dia tak mati lagi. Dajjal ada dalam aku, aku ada pedang dua. Fa idza ra'ani, ha, Nabi Isa kata, maka apabila ra'a, nampak ia, ia Dajjal, ni akan daku. Bila Dajjal nampak aku, pak, Dajjal takut, orang lain berani temu Nabi Isa ya. Nampak Nabi Isa, pada nampak ya Allah Taala wi kehebatan ke Nabi Isa. Muga janji temu ya lagu tu, nak mapuh dengan tangan Nabi Isa. Bila ya nampak akan daku, dzaba. Nescaya lemuk ia, lemek ia, ia Dajjal, lemek. Lemek lutut lemek. Temu ngan ore lain, kerah molek. Temu kul mek lutut selalu, gonye selalu doh, gonye. Temu Nabi Isa pun tak kuat lagi. Temu ore lain napok sake, temu Nabi Isa lemek lutut. Sabar. Lemek kada mano? Kama yazubur rasasu. La ilaha illallah. Kaf takluk mahzuf, sifat bagi maf'ul mutlak hok zaba. Takluk mahzuf, sifat bagi maf'ul mutlak hok zaba. Takdir lagu mano? Zaba zauban kainan kama. Zauban kainan. Zauban tu maf'ul mutlak bagi zaba. Zaba yazubu zauban. Kainan tu sifat dio. Kaf takluk kepado kainan tu. Ma tu ma masdariyah. Takwil masdar yazub jadi majrur bagi kaf. Kama yazub, zauban kainan kama, kazaubi. Gitu lah sini. Lemek lutut, lemek ia sebagai lemek. Zauban sebagai lemek kainan yang ado lah ia. Lemek lagu mano? Rupo macam mano lemek tu? Kama ni Nabi Isa royak. Yo tu kasa kecek besar dapek ore ah. Yo balah tu. Nabi Isa pun yo berani jugo ah. Mugo Tuhe takdir wi dio jadi พระเอก. Ha, dekat tu. Ha, tapi bilo Yakjuj Makjuj mari lari jugo Isa pun. Tak ado nok kato jugo, lari dak tahu Bukit Tursina mano tu. Kiro. Yo buke พระ, yo tak leh พระ Yakjuj Makjuj. Yo buke kerjae dio, lari sepatut jugo. Ha, tu. Hok tu ngaji dalam kitab Peringatan Muslimin tu, yo royak hari kiamat, asyratus sa'ah. Royak belako. Maka nampak akan aku lemek ia seperti lemek, kama yazubu, seperti lemek dan hancurlah. Yazub. Lemek dan hancur oleh ar-rasasu, kama yazubu, seperti lemek dan hancur oleh rasas. Rasas ni gapo? Timoh. Timoh. Buke Fatimoh, timoh. Ta ya mim ho, timoh. Timoh ni gapo? Timoh lah, hok demo duk wak azimat tu timoh doh tu doh. Ha, timoh doh. Ha, yalah doh tu, timoh. Takwa ore panggil, Sia panggil takwa. Ha, hok tu dio keno api, dio hancur. Kita tengok timoh, kita tengok dak timoh. Duk nyita mano? Aku dah tengok sokmo timoh. Duk tepi tangga mah aku dah. Ha, tu. Buke Fatimah, oh tu timoh ko. Timah. Ha, timah ni maknanya takwa, Sia panggil. Tengok timoh dio, bilo keno api sikit, ya, brung, lemek. Hok nampak tokoh-tokoh keno api. Hancur. Hancur. Mako Dajjal tu Nabi Isa kato, betul lah. Lemek sebab ore tak dak tule. Nampak kutu lemek sebab tak dak tule dah. Tu Dajjal. Kasa. Kasa dio pun, ha, temu พระเอก, ha. Ha, tu dio. Tengok Allah Taala takdir dio nak biar dio berito buku belako. Dio pilih Nabi Isa alaihissalam. Ha, tu. Fayuhlikuhullahu, maka membinasa akan dia, akan Ad-Dajjal. Membinasa akan dia, akan Dajjal, Allahu, oleh Allah Taala. Tuhan binasa dia. Maksud Tuhan wi mati ke dia? Ha, tu. Bila yuhliku? Idza ra'ani. Kait pada yuhliku. Ha, tu. Membinasa akan dia, akan Dajjal oleh Allah Taala. Membinasa apabila nampak ia Ad-Dajjal, ni akan daku. Sebab tu Dajjal tahu kata Nabi Isa jatuh dak timur turun mari gak, lari jugak dia pun. Tok sir temu. Sebab kita ni, bunyi tak Dajjal timur, kita lari dia. Tok sir temu. Bunyi tak ado nak tanya tu, kita lari duk kok nu, kok langgar kok mano dah. Gi purak kok mano dah kita. Tok sir duk. Tok sir temu. Takut lalu mai kok ni. Ha, tu. Maka Dajjal pun sebab tu bunyi Nabi Isa timur tu, brung, lari, lari, lari. Tok sir berjumpa. Oh, ya tahu gu dia dah. Bila ya nampak, matilah dia. Ha, cara bunuh lagu mana, wallahu a'lam. Wallahu a'lam. Tapi matilah. Ha, bila ya nampak ku, Nabi Isa kata. Hatta, Hatta, sehinggo, takluk kepado yuhliku, membinaso akan dio oleh Allah Ta'ala sehinggo, ha, tu. Sehinggo bahawo, hatta annal hajara, sehinggo bahawo al-hajara, bahawaso batu itu, ni sapo tero ni, pado hari tu Allah Ta'ala tunjuk karomah kepado Nabi Isa. Nabi Isa pado maso tu bendo pelik berlaku tu tak panggil mukjizat doh, kerano dio tak iktibar sebagai nabi doh teko tu. Dio satu umat daripado umat Nabi Muhammad jugo. Tapi kito panggil Nabi Isa je. Dio Nabi Isa tapi ตำแหน่ง nabi tu habih doh. Ha, yo mari tu yo buke mari ตำแหน่ง nabi doh. Mari ตำแหน่ง, ore panggil umat Nabi Muhammad. Sebab tu bendo hok pelik berlaku pun buke mukjizat teko tu. Tak panggil mukjizat doh. Kerano yo tak mendakwakan diri sebagai nabi doh. Ha, yo semaye best serupo kito gak, semaye limo waktu. Ha, serupo kito, poso serupo kito. Ha, tu Nabi Isa. Ha, tu dio. Bahawasonyo, sehinggo bahawasonyo batu itu, batu tu deh. Ha, dan jugo ado satu riwayat kato, dan pohon kayu. Al-hajaru ai au wasy-syajaru kato. Al-hajara wasy-syajara. Bahawasonyo batu dan jugo pohon kayu. Batu pohon kayu ni deh, Allah, la yaqulu, sungguh akan berkato, iyo, lam tu lam ibtida. Lamul ibtida. Ha, tu memberi pado takkid jugo tu. Bahawasonyo batu itu ataupun pohon kayu itu, la yaqulu, sungguh-sungguh akan berkato iyo, iyo al-hajar. Iyo batu. Kalu kito takdir al-hajara sajo, ha, rojok, ha, yaqul tu dhamir rojok kepado hajar lah. Tapi kalu kito kato al-hajara wasy-syajara kato, la yaqulu ay yaqulu kullun minhuma. Jangan lagi kot tu. Ha, tu kalu riwayat hok kato annal hajara wasy-syajara la yaqulu. Kerano kato yaqulu kullun minhuma. Ha, tu dio. Bahawasonyo batu dan pohon kayu ni, deh. Hari tu. Sungguh akan berkato iyo, iyo pohon kayu dan batu. Yo kato mano? Ya muslimu, hei ore Islam, wahai ore Islam, hei mak, hei lo, hei Khalid. Ha, tu duk panggil ore Islam. Tentero Nabi Isa ni, tentero Nabi Isa, tentero. Ha, tu. Hei ore Islam, hei Muslim, inna tahti kafiran. Sesungguhnyo tahti, tahti tu takluk mahzuf, isim anna, khabar anna muqaddam. Kafiran tu isim anna muakhar. Ha, tu doh. Inna kafiran, ha, keno kato, kainun, kainun tahti. Sesungguhnyo ado di bawohku ni. Batu kato, ado kok bawohku ni, kalu pohon kayu bawohku, kalu batu kok celoh-celoh ku ni. Ado di bawoh aku ini kafiran, seorang kafir. Hei, ni. Dio nok nusuk kok ni. Batu berkecek. Batu kecek hari tu. Ha, karomah Nabi Isa. Oh, tu. Batu kecek, pohon kayu kecek. Hei, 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 celoh-celoh ni, celoh ni. Nusuklah, nusuk mano pun tak akan lari lepah. Oi, celoh ni, ni sore. Gerem. Ha, tentera Dajjal. Sesungguhnya di bawahku ni kafir, ada seorang kafir. Fata'ala. Fata'ala. Maka hendak datang olehmu. Ta'al, ta'al. Ha, tu isim fi'il amar. Fata'ala. Ha, tu, yo fi'il amar dah, jadi khilaf masalah. Tapi tak apalah, okey. Fata'ala, maka hendak datang olehmu. Hei ya Muslim. Datang, datang kau ni. Mai kau ni, mai kau ni. Ha, kafir sore celah ni weh. Fata'ala. Faqtulhu, ataf pada ta'al. Datang olehmu, faqtulhu, maka hendak bunuh oleh engkau, ya Muslim, hu, akan dia, akan kafiran tu. Membunuh dia lah. Kerak tekak, kerak tekak. Ha, tu. Hei, hei, duk kat ni sore. Hei, hei, ni, ni. Oh, yo dengar pohong kayu, yo lari, yo lari nusuk pohong kayu tu pulok, pohong kayu tu koyak pulok. Ha, doh ko ni doh ni, doh ko ni doh. Lepah tu, "Hei, celoh ni, celoh ni, hari ni." Ha, tengok, tengok, tengok. Masya Allah, hari tu lah tengoklah pelik-pelik lagi. Tapi minta mati dululah, ya Allah, jange wi sapa hari tu. Ha, takut tak tehe. Ning pun duk gitu-gitu ya. Duk dunio lo ni ni, duk tebang-tebang gitu sehari-sehari, lepas sehari-sehari gitu ya. Ha, kerana banyak perkara sangat, ha, fitnah akhir zaman banyak sangat duk hurung kita ni. Ha, tengok semaye, bobo boleh jaga gitu ya. Puasa tahun ni pun bobo boleh jaga gitu ya. Wak sekadar nak mati ya. Ha, tu yo banyak perkara berdoa dah. Poso tahun ni ado bare po pulok, hau lah. Pelik-pelik lalu nak poso mari timo samo. Kuba guling mari. Tu dulu. Ha, tahun ni tak nampak guling pulok, beruk guling ke tu. Tak tahulah. Yo uji, yo masing-masing, yo mace-mace, yo musim ni yang mari kok ni uji, musim ha, mari kok ni. Tak tahu. Ha, tu. Faqtulhu, maka hendak bunuhlah oleh engkau akan dia, akan kafir tu. Fayuhlikuhum, maka membinasa ia. Ha, ia Allah, oh, Allah ada pada. Fayuhlikuhumullahu ta'ala, maka membinasa, yakni membunuh akan mereka itu, mereka itu ad-Dajjal wa junudahu. Ad-Dajjala wa junudahu. Dan membunuh, membinasa akan mereka itu Ad-Dajjal dan tentera dia, membunuh Allahu, oleh Allah Subhanahu wa Taala melalui tangan Nabi Isa alaihissalam. Allah membinasakan Dajjal dan tentera dia. Ha, tu Nabi Isa ya. Ha, tu dia. Dah. Allahu Akbar. Minta Allah Taala jalah. Oh, Allahumma inna na'udzubika min fitnatil masihid dajjal. Minta selamat daripada fitnah Masih Dajjal. Ya Allah. Allahu Akbar. Tu. Lepas tu summa, kemudian ba'da halakid dajjal. Summa, kemudian selepas pada tu, apa selepas pada tu? Ai, ba'da halaki, halak, binasa. Ba'da halaki ad-dajjali. Kemudian daripada binasa mati dah Dajjal, teka tu selamat serta. Tene serta, maksud ke. Tak gelewak dia Dajjal mati tu pasal teme, amil lah serta. Lepas pada tu, yarji'un nasu ila biladihim. Lepas pada Dajjal mati, kembalilah oleh manusia. Yarji'un nasu. Kembali, akan kembali oleh manusia ramai-ramai. Kembali ila. Oh, ila lil intiha. Mari mana? Yarji'u ai min ru'usil jibal. Min ru'us. Boleh tulis dak ru'us? Jamak daripada ra'sun tu. Ra, hamzah hok duk atas wa. Ha, hamzah hok berumah wa tu. Lepas tu wa seko, lepas tu sin. Ru'us. Ru'us. Ha, tu al-jibal. Jibal tu bukit. Ru'us ni kepala bukit, ni pocok-pocok bukit. Kembat duk lari duk atas hari tu tu, cu boleh lari duk le lubang mano, le gua mano tu, masing-masing. Masing-masing lari, tak sir bertepuh dengan Dajjal ya. Tak sir berjumpa. Ha, tu. Lepas pada yang mati, kembalilah oleh manusia daripada pucuk-pucuk bukit ila biladihim, kembali kepada negeri-negeri bagi mereka itu, mereka itu an-nas, kelik kepada rumah negeri masing-masing. Wa autanihim, atau kepada bilad. Autan jamak daripada watan, bilad pun jamak daripada balad. Itulah. Ha, dan juga kembali kepada watan, autan, segala tanah air bagi mereka itu, mereka itu an-nas. Kelik kepada tanah air masing-masing. Hok duk dala, kelik dala. Nah, hok duk nara, kelik nara. Hok duk janing, kelik janing, itulah. Ha, tu. Masing-masing kelik. Teka kelik sapa rumah tak de nak panah punggung. Bunyi kata timo mari dah weh, Yakjuj Makjuj. Pulak dah. Bunyi kata mari pulak dah. Tu mari. Yo tubik semata dah alamat kubra dah tu. Yo bum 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 tu, tunggu kiamat yo macam tu. Tunggu kiamat. Ning lo ning pun duk tunggu kiamat, tapi tak raso serupo duk tunggu. Lo ning pun kito duk tunggu kiamat, tapi tak raso kato kito duk tunggu. Tapi bilo timbul alamat kubra, tunggu dan raso kato duk tunggu sungguh. Tunggu. Lepah tu raso kato tunggu sungguh nok kiamat. Ha, tu. Lagu tu. Mako ketiko tu, fa inda zalika yakhruju Ya'juju wa Ma'juju. Ha, Ma'juj tu baik dah Ma'juj. Ha, Ma'juj mari dah. Juj, Ma'juj. Ai, buke Ma'juj ni. Ha, tu Ma'juj, Ma'zu. Ha, ni Ma'juj. Ha, Juj Ma'juj. Ha, semula pula insya-Allah. Fa inda zalika yakhruju Ya'juju wa Ma'juju wa hum min kulli hadabin yansilun. Ni Nabi kata dalam hadis tersebut, dalam ayat Quran pun ada. Min kulli hadabin yansilun. Tengok Ya'juj Ma'juj ni. Lo ni ada dah. Ya'juj Ma'juj. Ore, buke binate gapo, manusio. Tapi kito tak tahu, Allah Taala sekat Nabi Zulkarnain tu wak pagar dinding, dio sekat antaro celoh bukit tinggi. Setengoh ulamo kato nu kawase Turki mano, kawase Turki, kawase Cino nu, bukit kok tu. Tapi kito nak cari tak temu, dio duk di bawah tanoh tu, dio sekat. Pah tak mati, yo mati sore, yo gati, yo tak akan mati. Dalam kitab Peringatan Muslimin royak ke. Yo ramai mano, pok yo. 40 ore. Besar. Tak ingat dah. Lepas tu, tak akan mati oleh seorang, melainkan kena ada cucu gati dulu puluh-puluh. Dalam kitab tersebut. Dah. Ha, tu Ya'juj dan Ma'juj. Tu. Sifat dia ada dalam kitab tu habis. Ha, kita tengoklah. Peringatan Muslimin tu, kitab tu penting juga, molek juga kitab. Kita baca dah dulu dah. Eh? Baca dak gi dari sini. Kita baca dah. Baca dak gi, eh? Eh? Dah. Masa baca dah. Eh? Kelik baru ni tak baca lagi ya mula-mula kelik. Eh? Cuk mano? Cuk tu sekali. Insya-Allah kita baca apa sekali. Tu. Lah ikut dah. Kita ambil puasa selalu. Tengoklah, tengok dulu. Tu. Yang molek gak. Hok Ayah Li, Tok Ayah Li Seke. Tok Ayah Li Seke, Peringatan Muslimin. Comel gak kitab tu, jadi banyak maklumat boleh duk di situ kitonyo. Tu hak Dajjal. Hak Ya'juj Ma'juj dalam kitab tersebut. Tu. Habis itu. Ha, sekat tu dulu, fa inda zalika yakhruju Ya'juju wa Ma'juju. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعمل لا يرفع دعاء. ونسألك علوما نافعة ورزقا طيبا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا فتب علينا توبة وآمن الروعات واغفر لوالدينا وسائر الخلان وكل ذي محبة. لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول. صلى وسلم ربي على عداد طش السحب، والحمد للإله. والحمد لله رب العالمين في كل لحظة أبدا، وزنة عرشه ومداد كلماته. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما. نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا وأصلح لنا وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون، واغفر واستر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله من إلى الحق دعانا والوفا بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا. وحسبنا الله ونعم الوكيل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم في كل لحظة أبدا، عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. الحمد لله.